Eh, on va faire quoi de tous ces légumes, sérieux? On va faire des antipastés, allez viens. Ok. On part en Italie aujourd'hui. Et on ramène le soleil dans l'assiette. On commence avec les courgettes et les aubergines. À la mandoline et attention les doigts. Place au poivron et à la tendresse. Tout en gardant un œil à la préparation. J'en étais sûre, tu peux pas t'en empêcher. Hein. Bon, coupe les tomates et écrase quelques gousses d'ail. Maintenant, étale tous ces beaux légumes sur une plaque de cuisson. Assaisonne de sel, poivre, thym et badigeonne d'huile d'olive. Et hop, ça part au four 1h30 à 140 Et degrés. regarde-moi ces couleurs de dingue. Et l'odeur, mamma mia. Enlève la peau des poivrons et dresse tout ça joliment. Et là, place à la burrata farcie de billes de mozza. Elle est énorme. Ouais, je sais. Non mais calme-toi, je parle de la burrata. Je savais, hein. Et voilà, l'Italie en une bouchée. C'est archi beau. Non mais c'est bon, Abonne-toi pour plus de recettes.